Vise-Ministru Interiór António Armindo akompaña husi Diretór Jerál Servisu Migrasaun, Superintendente Asistente Luís Soares Barreto, hala'o enkontru ho adidu Migrasaun KBRI iha Timor-Leste, Eben Rifki Taufan, iha gabinete Vise-Ministru, hodi ko'alia kona-ba reativa Border Pass iha fronteira. Vise-Ministru Interiór hateten, objetivu husi enkontru ida-ne'e ko'alia kona-ba Border Pass iha fronteira mota ain, ne'ebé mak hala'o ona iha tinan hirak liubá kotuk, atu reativa fila fali, nune'e komunidade sira iha fronteira bele utiliza Border Pass ne'e hodi bele ultrapasa fronteira. Sin, ita-nia enkontru ohin ho Embaixada Indonézia. Tuir loos ohin embaixadór mak mai. Maibé embaixadór sei okupadu uitoan, entaun adidu imigrasaun Indonézia nian mak mai. Ita ko'alia kona-ba Border Pass ne'ebé maka iha tempu naruk ona, sidadaun sira ne'ebé maka hela besik iha fronteira, sira uza Border Pass ne'e para bele husi Indonézia hakat mai iha Timor, fronteira Timor, i fronteira Timor nian mós hakat, ema sira ne'ebé maka hela besik iha fronteira Timor nian mós hakat ba Indonézia, uza Border Pass. Mas depois de estadu emerjénsia, para hotu, depois estadu emerjénsia hotu, entrada normál ne'e la'o hela, Border Pass mak seidauk la'o, tanba ida-ne'e maka ohin iha Indonézia mós aseita ona, sira bele, ita bele ativa fali, depois komunidade sira ne'ebé maka hela besik iha fronteira ne'e bele hahú ona uza sira-nia Border Pass ne'ebé maka iha desde uluk para bele halo viajen iha fronteira. Portantu, sira-nia Border Pass ne'e hanesan ita hatene ne'e kilómetru 10 de'it. Husi Timor ba Indonézia, husi Indonézia mai iha Timor nian, para bele vizita sira-nia família, seluk tan. Tanba ida-ne'e maka ohin mai sira mós hato'o ba governu Timor katak Indonézia aplika nanis, ami Timor mós ohin, governu Timor mós fó-hatene ba sira katak Timor, governu Timor mós apresia i sei kontinua fó lisensa ba ema sira ne'ebé maka iha Border Pass para bele halo viajen, vizita sira-nia família ne'ebé maka hela iha fronteira. Sin, ita-nia mensajen ba ita-nia populasaun sira atu uza Border Pass ne'e hodi di'ak. Labele afeta ba nasaun. Sin, Border Pass la'o ona tempu naruk ona. Portantu, ita fó fali lisensa para sira bele autoriza fali para sidadaun sira ne'ebé maka iha fronteira bele uza. Tanba ida-ne'e maka ita-nia avizu ba sidadaun hotu-hotu atu lori nia Border Pass ne'e la'o tuir dalan legál para bele vizita família, maibé labele liuhusi dalan ilegál. Ida-ne'e maka ho Border Pass ne'e para fasilita, hafasil sira-nia viajen, sira-nia objetivu ne'ebé maka atu halo iha fronteira. Iha oportunidade ne'e, adidu imigrasaun KBRI iha Timor-Leste, Eben Rifki Taufan hateten, governu Indonézia loke fali ona oportunidade hodi reativa fila fali Border Pass iha parte fronteira, hanesan iha área Mota Ain, Mota Masin, ho Wini, ho kilómetru 10 ba durasaun loron 10. Baik, jadi untuk warga Timor Leste, setelah COVID yang makin menurun ini, jadi pemerintah Indonesia sudah membuka pintu, khususnya untuk masyarakat perbatasan boleh masuk Indonesia melalui tiga pintu sementara ini, yaitu Mota Ain, Mota Masin, dan Wini. Jadi boleh masuk Indonesia dan ini tanpa visa. Tapi harus diingat bahwa border pass yang dipakai itu hanya berlaku 10 kilometer dari pintu perbatasan. Dan juga masa berlakunya 10 hari. Gitu ya. Jadi silakan, dan tentu kita semua berharap agar semua pintu segera dapat dibuka. Untuk itu ini perlu kami juga komunikasikan dengan kantor pusat supaya dapat memfasilitasi masyarakat perbatasan, karena memang jarak cukup jauh kalau kita perhatikan dari satu daerah ke daerah lain, apalagi harus menuju Mota Ain yang tinggalnya di Tunubibi atau di Memo. Nah, ini juga menjadi perhatian kami. Sementara itu dulu, terima kasih. Oke. Governu Timor-Leste no governu Indonézia aplika Border Pass tanba fronteira terrestre sai hanesan lalenok ba nasaun atu bele dezenvolve ekonomia nasaun, no mós dezenvolve ekonomia povu hodi hetan moris di'ak. Ho reativa Border Pass, bele hamenus problema negosiasaun ilegál iha fronteira, hodi hasa'e rendimentu ekonomia iha rai-laran. Ekipa Média SRP.